head sõbrad, reporter jätkub. Eesti kinnisvara turult on ilmselt ausa meelsus hakanud kaduma. Hiljutine kinnisvara buumiaegne maaklerite tulemuspalk on lihtsalt klientide usalduse ära võtnud. Sest küsiti kõrget hinda, maksti ka kõrget hinda, nüüd hinnad kukuvad ja maakleritel on häda käes. Paljud arendused vinduvad keset mudamülkaid, uued põldude peale ehitatud nii nimetatud papist majad teevad peavalu. Kas mäletate veel Oru Kodu Indrekut, kes lasi endale soodsa kinnisvaratehingu lootuses otsa, et Oru Kodu firmamärgi tätoveerida? Miks sa seda teed, Indrek? Sellepärast, et tänu selle logole saab Oru Kodult saab soodustusi ja see logo on siis niisugust ka mulle meeldib näiteks logo. Kui keegi hakkab sind nabakaks nimetama, mis sa neile ütled siis? No nemad ei saa soodustust selle. See oli Tallinnast umbes 30 kilomeetri kaugusel asuva Oru Kodu uus elamurajooni meeleheitlik samm enesele kliente leida. See ongi siin kuulus Oru Kodu. Ja vaadake nüüd sinna poole natukene. Seal on need Oru Kodu asukate postkastid. Jah, asfaldi siin ei ole, kui te maha vaatate, siin on muda. Niimoodi Oru Kodu inimesed pead siin siukse mudases käima. Nagu ma praegu näen, on siin üks... 2, 3, 4, 5, 6 postkasti, kus on nimi peale kirjutatud nagu midagi ülejäänd, järelikult pead tühjad olema. Tundub, et inimesi siin ikka vist ei ela. Eriti. Joru kodu inimesed, kes siin elavad, pead siis iga päev nagu no sellistest tingimustest, et noh, kui sa tahad koju minna, siis... Pead sa kuidagi sellest lägastit läbi saama. Noh, siin ta niimoodi tuleb käia. Laps tuleb hommikul kooli viia ja... Ai kurat, isegi eluohtlik natukene. Tänaseks on selgunud, et Oru Kodule ei ole vaatamata sellele tätoveerimise trikile siiski hästi läinud. Koha peal avaneb Oru Kodust trööstitu pilt. See pilt ei ole palju muutunud kevadest, mil me esimest korda Oru Kodul käisime. Need kaks maja siin, see ja see seal, lähevad ehitajate sõnul lammutamisele. Miks? Sellepärast, et majades olevat see küprok juba hallitab. Oru Kodu teemat üles võtma ajendas meid Oru Kodusse investeerinud inimeste pöördumine meie poole. Inimesed kurdavad, et Oru Kodu on neid petnud. Tere! Olete Oru Kodu asukas? Asukas? Olete rahul eluga Oru Kodus? Kas nüüd rahul? Ei oska ka öelda. On teile lubatud, kõik mis on lubatud, kõik on tehtud? Ei ole. Isiklikult ei ole elektrit mulle. Olen maksnud selle eest ja... Elektrit ei ole siia maani, no. Tahaks sisse kolida, ei saa. Millega need Oru Kodu arendajad põhjendavad seda? Kohe teevad ära, no. Ma ei oska öelda. Kaua nad seda on juba lubanud kohe ära teha? 4 kuud tagasi. Ja millal teie siia ostsite selle maja kui kaua aega tagasi? No, jaanuari kuus eelmine aasta. Või see aasta, jaanuari kuus. Teil ei ole kuskil tatoveeringut? Ei ole. Ei ole. Samas kohtasime Orul ka üht noor tema, kes on oma eluga väga rahul. Me oleme rahul. Vaatame siia maha. Kaamera näita siia. Ja ikka olete rahul. Jah. Kas teil elektr on? Jah. Ja te ei kaeba mitte millegi peal. Kõik see laga, mis siin ümber ringi, see kõik isegi rahuldab. Kus see laga nüüd nii väga on? Teie selja taga. Mis siin on? Pori ja vesi ja põllumaa. See on sügis. See on kõik okei. See on okei. Ja need poole olevad majad seal lagunevad, mis on peaaegu valmis ehitud, et siis lagunema hakkab ja... Korda saavad. Optimism peab olema no, inimestel natukene. Kes see lubab korda teha? Minul ei ole keegi lubanud. Mind otseselt see ju ei puuduta. Mina olen oma majas, millel on katus peal. Vesi on olemas, soe on, valge on. Aga te vaatate aknast välja ja näete jubedat pilti. Ja, ma loodan, et see saab korda. Aga eks otsustage ise. Just selline näeb välja Oru Kodu täna.
Samas on Oru kodu arendajad väga optimistlikud ja väidavad, et kõik saab korda. Raha Oru kodu lõpuni ehitamiseks olevat nagu raba. Arvan, et Oru kodu on nagu paljuselt pahandanud selle läbi, et me oleme reaalselt kinnisvara müünud ja teinud seda ka suhteliselt nigelas kinnisvara turu olukorras. Et see kindlasti tekitab inimestes soovi öelda, et me oleme kuidagi neid võibolla kedagi siis petnud või kuidagi muul moel püüda nagu meie tegevust saboteerida, aga see on üks olemuslik osa nagu sellises kinnisvara turu konkurentsist. Kui ma võrdlen seda näiteks teiste Tallinna lähistel olevate arendustega, millest nagu suur osa tõesti pankrotistub või on teada, et pankrotistub või on need võimatud projektid, et siis küsimus ongi selles, et kõik kohustused meil pankades on täidetud ja kümnetes miljonites ulatunud arenduslaenud on tagasi makstud, et kui vaadata sellist loan to value rate'i või seda, mis varad on kohustuste vastu, siis see on väga hea seis. Mida ütleb aga Villu Parvet tätoveeringu kampaania kohta? Ja tegemist oli siiski tätoveeringuga, mille teostamise tehnoloogia on sama reaalsele ja nii-öelda igavesele tätoveeringu teostamise tehnoloogiale. Samas kasutusel olnud tint oli siis ikkagi looduslik, mis kehas mingi aja jooksul ära lahustub. Et seetõttu see tätoveering noormehe otsa eest väidetavalt siis 3-4 aasta jooksul kaoks kindlasti tulenud sellest, et see on selline koht, mis on rohkesti nagu päiksevalguse käes eeldatavasti siis väidetavalt kaoks veel kiiremini. Aga kas noormes ikka sai endale krundi odavamalt? Käisime seal Oru kodus ja kõik ütlesid, et pole näinud seal ühtegi tätoveeringu või indrekud. Jaa, ma saan rahustada kõiki Oru olemasolevaid ja tulevasi elanike, et seda isikut seal ei ole ja ülisuure tõenäosusega see isika kunagi sinna ei tule. Villu Parvet ütleb, et tätoveeringu kampaania mõjus nende äriprojektile suurepäraselt. Aga miks ta ei ole juba maha müüdud see Oru kodu kõik peale sellist hiilgavat reklaami? Oru kodu, ma arvan, on neid ühikuid on müüdud rohkem kui üheski teises arenduses Harjumaal elama arenduses. Villu Parvet lubab, et Oru kodus saab kõik korda. No, ma olen isiklikult rääkinud mitme elanikuga ka ja need elanikud, kellega mina olen rääkinud, on küll rahul, et nad ütlevad, et nad saavad kasutada kanalisatsiooni, nad joovad seda vett, mis tuleb siis rekonstrueeritud puurkaevust ja siis kasutavad seda sentraalset kanalisatsiooni. Neil on elekter olemas. See, kui mingil hetkel mingil inimesel, kelle maja on mingisuguses ehitusjärgus, ei ole veel valmis, ei ole elektriliitumist, mis sinna nagu mõne päeva jooksul tekib. Et ma arvan, et suuremas plaanis see ei ole see, millega peaks tegelema. Tänu selle logole saab Oru kodult saab soodustusi ja see logo on siis ilus ka mulle meeldib näiteks see logo.